Dagiti libre nga agas ken panagpagabot tingipen ni paay kadigiti umili ti Abra. Amuan tayo iti detali. Ginundawayan ni Manang Armelinda Bartolaso ti libre a panagpa-check up nga inpaay ti grupo ti medical team iti Barangay Da. Nagegeddan ngami na nagsakit ti upat nga anak na. Iso pagyamanan na dagiti libre nga agas nga inted ti grupo. Gumatang ka ti agas mo ko nanginamot panarigat pa yung da nga pa nagbiag ma'am. Nagapu pa ije Manila ti medical team ti Evangelical Church anang ipaay ti medical ken dental mission. Kaya't da nga idanon ti tulong kadagiti umili iti Abra. Gusto nga namin sa probinsya kami nag-survey, nagkiklinik kasi yun ang more needy sa ating mga kababayan. Talo a barangay iti Abra tinabenepisyaran, malaksid ti libre a serbisyo medikal nang ipaay da pa iti spiritual counseling. Bibigay kami ng counseling para doon sa mga tao rin na need nila yung kanilang ma-express din yung kanilang mga sarili. Bridget Mayor, nakatutok 24 oras, Ilocano.